Jotono hambai, khulumbai kha. Phainai 3 tarik April, Udaipur Tripureshwari ground o kaisa kotor luku kuthum panda wngnai TMP bai kobokjak. A jaga chini bubagra bo phai sok phainai. Hani bangwi Gomti amchaini joto lukurokno chini ha tei dophani bagwi chwng choba khailainani hi rally songsajak, a jagao phainani wngthung hwnwi kobokjak. Hambai. Joto Gomoti district o tongnai chini Tiprasa takhukrokno ang khabai khabai khulumung yaphaio. Phainai April 3 tarik chini Maharaj ni dagimo bai Jonosabha wng thang tongo. Abo jagao ha bai dopha chini bini yakni yoksama mai pandao joto phaiya maya phaidi chini Tiprasa Accord bai chini language wngkha birthright, chini accord, chini rights wngkha chini fundamental rights constitution abono mai pandao joto subject tongo aro phaiya mai pandao chini joto takhukrokno ang kabang khabai khulumung yaphaio joto khulumung hambai. Joto Gomoti district ni chini lukurokno ang kobokna muchungo. Phainai 3 tarik April Gomoti district level kaisa chini mass gathering totha protest movement. O movement o jotono no ang koinai ongkhor khainai. Tangwi hinba bo obo wngkha chini thinangni choba. O choba chini bagwi ek ekta minute chini bagwi belai no important. Boni bagwi norok jotono karjaya khlaiwi norok Udaipur town o je phaio chwng panda khaina thang tongo, protest khaina thang tongo, norok jotono aro phaina khe hambai. Chini joto sikla rok no ang koimung, chini choba khlainani jora sokwi tongphaikha. Haini bagwi ang jotono koiyo, 25,000 borok twi chwng kuthumwi tongo, chini phainai April 3 tarik 2025 o Tripura Sundari Udaipur ni school ground o jotono phai manjak phainani bagwi ang koijao, chini Tiprasa ni manthai, chini Tiprasa Accord, tei chini Roman script ni demand no twi chwng o jaga kuthum lainai, hingkhe chwng phunugwi rwnai pura India no je chini Tiprasa ni phan. Hambai. Hari, chini 3 tarik April maso kaisa kotor lukuthum panda tongo. O lukuthum panda o chini joto bubagrani warano ang koijago. Hai o hai manjak phaina bagwi aswk hambai. Phainai 3 tarik o kaisa kotorma lukuthum panda wngnai. Haini bagwi o dino joto amchaini lukurok hai manjakna bagwi tongthokjago. Tamo khe bubagra si chini Tiprasani bagwi chaya nungya khlaiwi sawi tongo chini odhikar no rwna bagwi. Haini bagwi o dino chwng rwna bagwi joto no hai manjakna bagwi tongo. Ang Sasri Mono Bongkholni, YTF President, Block President ni torof ni ang koinani bisingno, phainai 3 tarik o April maso jotono je pura mass gathering o phaina bagwi jotono koiyo, thansani hamjakma bai bubagrani mass gathering o joto lukurokno phaina bagwi ang jotono koiyo, hambai. Jotono tei khulumung yapharo. Phainai 3 April o Gomti district o Matarbari Higher Secondary School o kaisa bubagrani twidulmung bai mass gathering manani tongo. Oro jotono phaina bagwi koiyo, joto Tiprasa tei bubagrano hamjaknai rok. Jotono saja kaham, tini buskang 3 tarik April o chini bubagrani dagemung bai mass gathering tongo. Aro o jotono phainama ang kabokjao, ang khe Maharani Chelagang YTF ni block president. Aro mi jotono aini kha bai khu bai bubagrani program o phaidi, phaidi, phaiye chwng jatino twisarno bo pandao, chini Roman script, Kokborok Roman script, abono khe man bo pandao jotono chuba phaija di hiye aswkno ang kabokjao. Khulumkha joto chini Gomoti district ni joto tongnai chini leaders rokno kha bai khu bai kobokjago chini 3 tarik April maso chini Jonosabha wngnani thangwi tongo, a jagao jotono TWF, YTF joto leaders rokno phaiwi manjaknani okra chakra jotono phai manjaknani bagwi ang kha bai khu bai kobokjago. Jotono ani kha, ang khani hamjak yapharo, chwng phainai April 3rd o chwng kaisa belai kheno nugo kuthum panda khlainani thangwi tongo Gomoti district o. Gomoti district simi ya, joto Gomoti district ni gana gini tongnai, eba kheno all different joto leaders rok bo phai mano, bishes khe Gomoti district o tongnai rok daityo lakha khe belai kheno chanai, belai kheno naithok kaisa program khlainai, aphuru chini nangkukmani kaisa script no twiwi tei kaisa kheno chini demands rokno twiwi. Belai kheno chini hao kesa khe ring tongmani no bubagra baithang chwng bai kok sanai tei borok rok bai belai kheno communication khainani bagwi bo chaitogwi tongo. Aphuru jotono kobogo, nirok jotono phaibai di, chwng malai liya. Joto hasteni Tiprasa rokno, joto hasteni lukurokno khulumkha. Bwskango chini April mase 3 tarik chini luku kuthum panda tongo. O jagao chini Tiprasa Accord tei chini Roman script no tei chini luku kuthum panda kotorma tongo chini district o. Haini bagwi joto hasteni Tiprasa rok, joto hasteni lukurokno o luku kuthum panda o khatung khaja khlaiwi, thom dodom khlaiwi jotono no manjaknani bagwi jotono no koijago, hambai. Swkangno jotono khulumbaikha, kaisa koimung ba kobokmung. Bwskang chini 3 tarik April o chini luku panda kuthumung kotorma wngnai, ah jagao chini bubagra phainai. Chini nangmani chwng Tripura o chwng chini o hani bwsarok kwbangma ma tongthokmano bai khwnarok phainai chini bubagra. Ah jorao jotono phaiwi chwng boni kok khwnalaiyani, boni baithangni khorangno chwng khwnalaiyani bagwi jotono phaibaijadi hinwi ani kha bai kobokjago. Jotono haino hai hambai, bubagra ayuk lokthung. Ang YTF ni, joto YTF ni kobokna muchungo. TWF teibo Tipra Motha jeswk khainai, Tipra Mothani warrior jotono kobokna muchungo je chini phainai April, 3 tarik April o chini ha bubagra phai tongo, jotono phainani wngthun, hambai, bubagra long live, YTF long live. Abo joto chini Tiprasa rokno khulumma yapharo. April mase 3 tarik o chini mass gathering Udaipur o wngnai, haini bagwi kotorma chini nangmani kok, chini bobiswtni next generation ni bagwi luku kuthum panda o kok sajaknai, bubagra oro phai sokphainai, haini bagwi joto chini Gumoti district ni wngwi masa ba karjai rok hwnkhe joto phaikha hwnkhe belai khe hanai, jotono khulumkha.